Masapen tah in INM video nahung lut kit jeh in nachunga kipa thu kahin sei in. Nangho panpina jal le ka video navet uva nana share jing jeh uvin, tunin 1K subscriber chu ihung val tauvin. Hijeh chun nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Maban kho a jong nakithopi nau le napanpi nau kangaicha jing jeng in ahi. Ani bol ma ibang uvin, masa in jong simi a konin ahilou le keipi a konin kitilkhou nei tauvin. Chuti ani video chu navet lou lai ahin le, achai lang teng le kahin koi ding ahin, description box a kahin koi ding, navet thei ahin. Tuni nikho a hi chomcha U Pho a kona kitilkhouna nanei kit ding u hinte. Hijeh chun apatna a pat a achaina gei hoitah a naphat man lou tah chomcha napeh a ngai dingin temna kanei in ahi. Pathen thilsem lah a U Pho ahi, kidang tah khat ahin. Ama hi twi lah in jong aum thei in, chuteng le tolgo lah in jong aum thei in. Ama vang nga khu ladoh in lang tolgo lah in koi le chomkah lou a thi pai ding ahitan. Ahinla U Pho vang hi tolgo lah a jong nakoi le thi lou ding, chuteng le twi lah a lelut jong le thi lou ding ahi. Ajeh chu aman Pathen hina kidang tah khat apeh ahin. Ahile, tuni nikho a hi, hiche U Pho amitmona a kona kijildoh ahi, ina jil ding u ahi. Hinkho a hin mi amitna a kona, abol theina a kona jil thei aumin, chuteng le amitmona a kona jong jil thei aumin. Sapte chun ipi asei uvem ti ahile, "Fools learn from his own mistake, but wise men learn from fools' mistake," atiuvin ahi. Hijeh a chu tuni nikho a hi, eiho miching hon hiche U Pho amitmona a kona ina jil ding u ahi. U Pho khat man in lang, bel a twi song in lang, chuteng le asunga chun koi le chun imacha tilou ding. Ahinla gas ol chacha hin lha le, ahilou le meitin lang ol chacha in om om le chun ahung lum cheh cheh, ahung lum cheh cheh a khu, aman kho asah lou lai ding ahi. Kichopdoh ding agot lou lai ding. Ajeh chu atahsa a hi ama temperature, twi ahung sat alum ta dungjuia khu ama tahsa jong hi alumsah a ki adjust thei ahin. Ahinla hiti ahin bol, ahin bol khu chomkhat lou teng le twi khu ahin thoh lel val teng a ahile hung chomdoh agot ding, ahinla hiche a hung chopdoh agot teng le vang khun hung chomdoh jou lou ding ahitai. Ajeh chu aman twisa toh um theina dinga chu atahsa a kona tha ijat ham khat ana pehdoh ahitai. Hiche tha apehdohna a, hiche tha apehdoh jeh a chu ama hi chomdoh jou lou ahitai. Hijeh a chu chomkhat jou teng le achopdoh jou lou phat na chu amun a chu um den ding, jou teng chule thi den ding ahitai. U Pho a konin kitilkhouna li nanei kit u hitin. Apatna pen a chu chopdoh phat ahin. U Pho chun achopdoh phat ana het le, hiche bel sunga chu thi den lou ding. Ahinla achopdoh phat het talou jeh in chun ana thi den tan. Hiti tobang chu ihinkho uva hin loi le pai, ahilou le gol le pai tampi inei uvin. Abang khat chu ilungthim sung suna thei, ahilou le bang khat chu itahsa suna thei, ahilou va ahile ilhagao hinkho ichan ham kha geiya asuhah asuthei loi le pai jong inei uvin ahi. Hijeh chun hiti tobang loi le pai a kona chu, ahilou va na lekha sim hin tongkha thei. Hiti tobang loi le pai a kona chun nakikangse louva ahile, nikhat ni teng le nang jong U Pho banga chu hiche lai bel sunga nathi den ding ahi. Ajeh chu henge naki adjust thei chu aphanai. Ahinla hiti tobang chu ol ol a hung um, hung um den, ani achai chai ni teng ahile, nangin jong nansei ding, aval behseh tai, nanti ding. Chuteng le nangni kah lah ichan ham khat geiya hinkho a kimu phunna hung sohdoh thei. Hijeh chun hinkho a chun, hinkho a hin thil hi aphatcha kikangse ding, chuteng le kiven ding hi damna le hinkho sotna ahi. Ani channa in nathilpeh chan chu hoitah in mangcha in. U Pho chun hiche twi ahung sat dungjuiya chu ama tahsa jong kisemtoh, ahilou le adjustable power anei ahin. Ahinla ama chu ana mankhel tah ahile chun hiti pa chu aman thilona in anei tan ahi. Hijeh chun hinkho uva jong hin Pathen a kona thilpeh jat chom cheh inei uvin, abang khat chu sports lama felna, ahilou le abang khat chu lasah lam, ahilou le abang khat chu music lam, ahilou le abang khat chu lekha sim lam, ahilou le abang khat chu toh le tham a themna langin Pathen in thilpeh jat chom cheh eipeh uvin. Hijeh chun itobang thilbol theina ahilou le thepna chihna um ta jongle, aboncha hi Pathen a kona isoh kei. ti hi tahsan jing jeng ding, chuteng le aman ji dan thep ding ahi. Eima ithep ji, ihet ji a chu, athem lou khat le ahelou khat chu noisena ding hilou ahi. Chule tulai in miching tampi in achih, akhantou cheh cheh, aminthan cheh cheh le achai chaina le Pathen jong aumpoi ti gei a asei. Hijeh chun tunia ichihna, ithepna, ibol theina jong hi hinpi dinga Pathen eipeh ahi. Ahinlah mihem tampin akithipi in, mihem tampin akimanthahpi tan ahi. Pathen in adei chu ipi ham iti ahile, abol theina, achihna a kona hin alhasam ho kithopi hen lang, chuteng le ama changseh lou, aloi apai jong khantousah hen lang, ahoubung sung aveng sung jong ama jal in hung khangtou hen lang, tia hi Pathen in eipeh u ahin, ahinlah iman khel ji teng le ithipi ji uvin. Hiti tobanga iman khel teng uva upho, aman adjustable power anei, athipi banga chu eihon jong ibol theinau, ichihnau, ithepnau pa hi ithipi thei u ahi. Hiche chingthei tah in mang ute ti ani channa kitilkhounau ahi. Athum channa in iheng ikom toh itobang hijongle iumkhom theina pa, hiche ineipa chu aman ji dan thep ngai ahi. Tulai a kiha sei ji pen tah, hoilai a um jongle chu amun ho toh naki adjust ding, chuteng le amaho um bang banga na um ding ahi, kiti hi akiha man pen tah. Henge hichu aphatna aphat hi, apha langa iman a le aphatna, ahinlah loi le pai, ahiloule gol le pai abang bang, aloi apai ju le sa ne, ahiloule khamna thia kinopsah mihem tampi akium tan. Hichu alah a loi le pai khat, gol le pai khat ana um jin. Min ju ava don vanga don lou, ahiloule beri chep vanga chep lou, ahivanga loi ho toh kivop tho, ajeh chu loi pha, golcha ahi jeh uva dalha theilou mi tampi um. Hichu kaseipeh nom chu nahi a, hiti tobang khat a na um ahile, agangtah thei pen a nakiven doh ngai. Ajeh chu hiche upho jong chu, hiche athaneina pa chu, twisa chutoh twi asat dungjuiya chu ana umkhom thei thei in, ahinlah achaina chu athipi. Hijeh chun hichepa chu aman a ding thil tampi aum nai. Na lekha simna hostel a na umna hahsat ho chu ki adjust in, ahilouva ahile thil dang dang chop, thil dang dang in mangin, ahinlah hiche min thilse abol a, nang thilse nabol, nang thilse nabol lou chu, hiche chu toh ki adjust ahi. Ajeh chu nikhat niteng le nahin thipi thei ahi. Ajeh chu na ki adjust pi thil chu thilse ahi. Ken jong kamit tah in kamun, chuteng le katahsa tah in kahin, loi le pai tampi kanei u. Hiti tobang ama pat langa don lou, chep lou, ne lou ho, hiti tobang aloi ho toh ahung kivop vop teng chule, tu langa hi aneh a adon, chuteng le achep mihem tampi, loi le pai tampi kahe tai. Hiti tobang loi le pai chu nei kah ahile, ikitilkhounau chu ahi ahile, hiti tobang ho a kona chu ikangse ding kitilkhou in ahi. Ali channa chu ipi ham itile, thil neocha cha ho hi chihtheipi in. Upho a chu twi ol cha cha ahung soh, ahung soh uva chu ho asah lou ahi. Ahinlah hichu ahung pilhing in athina ahung hi. Hiche tobang ma nge chu ihinkho uva hi thil neocha cha ho eiho in nop tha uvin. Ga het thei pen tah in, phone minute 5 ga ve ing kate, iti minute 5 dinga iga gel lhah pa chu ivetna ahile pung makhai na che ta. Pung makhai joule pung 1 hung che ta. Ihet lou kah pung 1 pung 2 na che doh ahi ta. Iphat man lou tampi hi ana suhmathah ji ahi ta. Ajeh chu minute 5 a ga vet dinga chu hung kipan hi. Chuteng le jouse jong, jou hi neocha, hiche neocha hi bou chu tia mi tampin kho kisa lou. Hitia chu neocha khat, ilou them khat a jou ga sei ho, not tha mai nei ho khun, mi chu kho ihin bol, ihin bol a, kihung johsah peh, kihung johsah peh a. Chuteng le thil alen ahung hi teng le jou sei ding jong kicha lou ahi ta. Hijeh chun thil neocha cha ho hi athupi ahi. Tuni nikhon beri chep ahilou le drug addict ho kho kidong thei le, koima chan 100 lah a 70, 99 in, apatna pen a chun tampi kana don in kana kipan e ti lou ding ahi. Themcha khat ga tep ma kona, ahilou le ga chep ma kona ahung kipan in ahi. Hichu ahin addict pi uva teng le, atopna le hinkho geiya thina ahin lhut thei u ahi. Hijeh chun upho jong chu twisa ol cha cha ahung so chu ana thipi in. Eiho jong hiti tobanga thil neocha cha not tha ma ina nei ji ho chu ina thipi ji u ahi. Hijeh chun hiti tobang thil neocha cha hi serious tah a, ahilou le kitup tah a ilah diu angai in ahi. Tunia chomcha upho alungbeina le amitmona a kona ijil doh u. Hichan tantin, achaina keiya nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei. Maban in khoa jong hitobang video ho namu jing theina dingin notification na bell chun nahin tan on peh jing ding kahin tem kit in. Nadei a ahile, nangainom a like, ahilou le comment jong nahin bol ding kahung taove. Maban a kimuto kit uvin, Pathen in iumna mun cheh a eiumpi jing tauhen.